Fáilte isteach go Páirc Mick Neville anseo i Ráth Caola go chluiche an dara babhta i gcraobh faoi scór bliana Cúige Mumhan i gcúrsaí iomána agus an baile Luimneach ag tabhairt aghaidh ar Thiobraid Árann agus Tiobraid Árann ag imirt den chéad uair agus Luimneach ag imirt den dara huair sa bhfeachtas craoibhe seo. Tosóidh muid leis an fhoireann baile agus foireann Luimnigh a chaill le dhá chúilín an tseachtain seo caite i gcoinne an Chláir ach cé go raibh siad gnóthachta le cúilín amháin ach d'éirigh le Contae an Chláir an 3 scór deireanach a aimsiú. Tá Pearse Connery sa gcúl agus ansin tá an líne lánchúil Mikey Fitzgibbon, Darragh Langan agus Shane Fitzgibbon ag 2, 3 agus 4. Beidh siad ag súil go mbeidh caiptín na foirne go maith mar a bhí sé an tseachtain seo chugainn, sin é Cian Scully i ngeansaí uimhir 7 agus Joe Fitzgerald agus Con Hayes. Con Hayes a fuair 3 chúilín an tseachtain seo caite, iadsan i lár na páirce. Sé Robert O'Farrell a fuair ceann de na cúil agus fuair sé cúilín chomh maith i ngeansaí uimhir 10 an tseachtain seo caite in aghaidh Chontae an Chláir. Agus sa líne lántosach tá Oisín O'Farrell a fuair 1-7 an tseachtain seo caite agus mar lántosach an fear leis an taithí sinsir, cé go raibh sé gortaithe ag deireadh an dara leath sin i gcoinne Chontae an Chláir, tá Shane O'Brien, fear a bhí go leor cluichí imrithe aige ó thús na bliana, eisean roghnaithe i ngeansaí uimhir 14 agus beidh siad ag súil go mbeidh sé in ann an t-aicsean a dhéanamh faoi scór bliana. Tiobraid Árann. bhuel iadsan ag imirt den chéad uair sa gcraobh seo agus tá mé cinnte go raibh siad ag coinneáil súil ar fhoireann Luimnigh an tseachtain seo caite. Tosaíonn siad le deichniúr a d'imir i gcluiche ceannais faoi 17 bliana 20, 22 mar sin foireann an-óg acu agus deichniúr acu sin fós i dteideal imirt an bhliain seo chugainn. Eoin Horgan atá sa gcúl agus taobh amuigh dhó tá Aaron O'Halloran mar lánchúlaí. Ansin tá Ben Currivan. Go hiondúil a bhíonns ag imirt sna tosaithe ach i ngeansaí uimhir a sé tá seisean tráthnóna agus tá Ronan Connolly agus Jack Collins in aice leis. Sé Sam O'Farrell agus Adam Daly atá i lár na páirce agus Sam O'Farrell a bhí mar chaiptín ar an fhoireann buacach mionúir sin agus sna tosaithe ansin tá Cathal English ar fheabhas ag uimhir a 10, Conor Martin a bhí mar réalt sna coláistí sa craobh na chéad bliana, eisean ar 40 slat agus mar lántosach tá Paddy McCormack taobh le Darragh McCarthy a bhí ag imirt i gCorn Harty agus leis na coláistí i rith na bliana agus Senan Butler ag uimhir 15. Mar sin, an dá fhoireann, bhuel, Tiobraid Árann cinnte níos óige agus sin an chéad chluiche acu faoi stiúir, dar ndóigh, bainisteoir Brendan Cummins agus leithéide Fintan O'Connor chomh maith. Mar sin, neart taithí acu i ngeansaithe idirchontae, Thomas Costello agus Paddy Stapleton. Mar sin, tá taithí ag Tiobraid Árann agus neart de na hiománaithe óga is fearr sa tír. Ach Luimneach, Evan Loftus mar bhainisteoir acu siúd, fear a bhí i gceannas ar fhoireann mionúir Luimnigh chomh maith. Réiteoir an tráthnóna seo, sin é fear Chorcaí, sin é Shane Scanlon agus eisean i bhfeighil na feadóige anseo agus tá na tuilsoilse díreach casta ar siúl anseo i Luimneach agus beidh muid ag súil le an-choimhlint. Tá an pháirc go deas, tá sí lom in áiteachaí ach níl sí fliuch mar tá roinnt mhaith páirceanna fud fad na tíre agus tá an ghaoth beagáinín ag dul ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé, mar sin beidh sí ag cúnamh go ceann de na foirne ach ní bheidh sí chomh láidir sin agus ní cheart go gcuirfeadh sí isteach ar sruth nó ar an imirt ar fad. Ach tá muid i dteideal go mbeadh na foirne ar fad tosú mar a roghnaíodh i rith na seachtaine. Agus bhuel Luimneach, Evan Loftus an bainisteoir, mar a gurb é a bhí mar bhainisteoir ar an ngrád mionúr. Ní raibh sé sásta leis an ráta oibre agus ocrais, sin an dá rud a bhí sé ag caint air agus ag caint leis na meáin áitiúla théis an chluiche an tseachtain seo caite. Mar sin, beidh leaids Luimnigh, bhuel ní maith leo cailleadh in aghaidh Contae an Chláir ariamh agus beidh sé, b'fhéidir, ag iarraidh tóigeáil ar an dtaispeántas sin. Agus uaireanta is maith an rud cluiche a bheith imrithe agat agus cluiche a bhí siad ag gnóthachtáil, bhí siad ag gnóthachtáil le cúilín amháin ach chríochnaigh Contae an Chláir go láidir. An pictiúr a thóigeáil, seastán breá an taobh eile den pháirc a fheiceann sibh ansin agus bhfuil áiseanna iontach anseo. Agus an réiteoir eisean fágtha faoi réir agus tá caitheamh na leathphingine thart agus ceapaim go mbeidh Luimneach ag tosú le cóir na gaoithe sa gcéad leath. Ní aon dabht faoi go leor daoine ag breathnú ar b'fhéidir Shane O'Brien, fear dar ndóigh a bhí ar phainéal sinsir na bliana seo caite agus a ghnóthaigh Craobh Mhic Giobúin chomh maith le Ollscoil Coláiste Mhuire gan Smál, mar sin neart iomáint imeartha aige. Ach go leor leaids as Tiobraid Árann ag iarraidh dul chun cinn agus an céim, ardú céime a bhaint amach dháiríre ó grád na mionúr, na coláistí agus dhul isteach i ngrád faoi 20 iomlán difriúil. Dar ndóigh beidh na foirne seo ag tabhairt aghaidh ar a chéile i ngrád na sinsear. Agus tá muid ag súil go b'in an chéad chluiche a bheas ar bun i bPáirc na nGael i mbliana. Bhí an cluiche seo le bheith i bPáirc na nGael ach mar gheall ar cúrsaí páirce aistrithe anseo. B'fhéidir gur rud maith é sin. Feicfidh muid linn. Géarghá mar sin ag Luimneach. Chúig fhoireann sna babhtaí seo agus, bhuel, 3 fhoireann a théanns chun cinn go dtí na babhtaí cáilithe. Mar sin, dá gcaillfeadh Luimneach an ceann seo, ní haon dabht faoi ach b'fhéidir go mbeadh siad faoi bhrú. Le theacht amach as an ngrúpa. Feicfidh muid linn. Níl uainn anois ach sliotar. Agus bhuel, níl aon cheann fós ag an réiteoir. Ceann anois aige. Agus tá sí caite isteach aige, mar sin tús á chur leis an gcluiche seo. Agus Luimneach agus Con Hayes siar théann sé, dainséar ag baint leis an gceann sin agus b'fhéidir go bhfaigheadh Tiobraid Árann seans ar an gceann sin. Faighte ag Butler, amach fada le English. Scór an bhfuil ag English, tá sí buailte ard. Bhfuil sí fanta istigh ar na postaí? Níl, an ceann sin imithe amú. Agus an chéad cheann imithe amú ag Tiobraid Árann. Agus, bhuel, ní minic a gheibheann tú seans, Cathal English théis 10 soicind. Poc amach buailte agus go deas anois do Shane O'Brien, roghnaithe mar lántosach. Tagtha amach ar an gcliathán, fear láidir é. Vince Harrington, taobh eile den pháirc anois, ceann dainséarach. Agus eisean stoptha go deas an t-am sin ag Oisín O'Farrell. Ach cosaint mhaith déanta ansin ach b'fhéidir nach bhfuil an dainséar glanta. Ar fháil go bhfuil sé lom in áiteachaí, deacair é a phiocadh suas. Sin é leathchúlaí láir Tiobraid Árann. An Corr ag dul síos ar an sliotar, faighte ag Tiobraid Árann, cosaint mhaith agus glanta amach ach san áit atá fear as Luimneach. Seo é Matthew Fitzgerald, Fitzgerald, tabhair faoi, tá sí sin buailte go hálainn ag Fitzgerald, chéad scór ag fear Mhóin na Lín agus déanta go hálainn aige. Ach cinnte, bhí dainséar ag baint leis an gceann seo. Seo é Eoin Horgan. Horgan ag bualadh an ceann seo fada. Mar a deir mé, níl an ghaoth sin chomh láidir is a bhí sé cúpla nóiméad ó shin. Briseadh léite ag an lánchúlaí sin é Darragh Langan. Fágtha glas ag 3 agus 6. Liathróid álainn ag Shane O'Brien. Smachtaithe go deas aige. Déanta go hálainn aige. Thaobh amháin. Ceann seo, beidh sí seo gleoite má théann sí ann ach níl sí ann. Ach sin an scil ag Shane O'Brien. Horgan arís mar sin. Ceann seo buailte aige. Ceann seo buailte go deas aige agus Tiobraid Árann arís san áit atá fear sa mbreis agus sin é Vince Harrington. Harrington ag iarraidh O'Brien a aimsiú léite ansin ag Flanagan. Hugh amach fada le Con Hayes. An ceann sin thar an trasnán an-scór ag Hayes. Fuair sé 3 cinn an tseachtain seo caite, tús maith ag Luimneach. Agus comhimirt snasta acu go dtí seo. Arís gearr ag Horgan. Horgan arís fada agus ard. Ach arís tá imreoirí sa mbreis anseo ag Tiobraid Árann. B'fhéidir nach oibreodh sé go Thiobraid Árann. Faoi bhrú cúpla coiscéim tógtha aige. Agus tá an t-ocras agus an ráta oibre cinnte ard ag Luimneach ón tseachtain seo caite. Agus faighte acu. Iarracht sin rás a bheas anseo. Agus tá sí gnóthaithe ag fear Luimnigh. Tugtha go maith ag Con Hayes. Fós ag imeacht. Con Hayes go gleoite thairis an trasnán. Péire faighte aige agus gan ach 2 nóiméad go leith caite. Agus Con Hayes ag déanamh go maith anois an uair seo. Sin léite arís agus tá Luimneach ag léamh chuile shórt. Agus Fitzgerald. Hayes, tá Hayes chuile áit go dtí seo. Liathróid. Smachtaithe go deas ansin ag Donal Coughlan agus feall déanta ar Coughlan. Fear an Dúin. Agus bhuel, tá Luimneach théis luas lasrach a chur leis an gcluiche seo. Agus go hiondúil sé Cian Scully a thógfas na cinn seo. Fágfaidh sé iad ag Oisín O'Farrell. Fágtha. Mar sin feiceann sibh díreach i lár na páirce. Tús iontach ag Luimneach, 3 nóiméad. Ar 3 scór caite acu agus 3 nóiméad go leith caite. Agus bhuel O'Farrell ag goid cúpla slat. Agus bhuel, agus mé díreach á rá, amuigh ar taobh líne, thóg sé cúpla soicind air féin. Mar sin Oisín O'Farrell. An pháirc go hálainn anseo, taobh seo den pháirc. 1-7 a fuair sé an tseachtain seo caite. Sin an tús a chur le na pocanna saora a bheith cruinn anseo. An-ard agus ní dóigh liom go bhfuil sí sin cruinn. Níl, chéad cheann amú. Ach seachas sin, tá Luimneach théis tús maith a bheith acu. Agus Eoin Horgan. Luimneach ag scaoileadh cead a dhul gearr agus ansin a dhul fada. Leis an taobh seo den pháirc. Agus tá Cathal English, tá Cathal English go maith san aer, eisean gnóthaithe ag Tiobraid Árann tá. Agus déanta níos fearr acu ach tá siad faoi bhrú agus arís an brú ag teacht ó Luimneach agus Con Hayes. O'Brien ag iarraidh síos arís ar faighte an t-am sin ag Conor Martin. Ach níl an pas sin cruinn. Anois tá seans acu faighte ag Senan Butler, pas taobh istigh, tá seans ar scór anseo ar a laghad acu. McCarthy casadh ach riail na buntáiste. Agus déanta go maith ag Tiobraid Árann agus beidh siad in ann socrú síos leis an gceann sin. Agus ceapaim gur McCarthy a thógfas iad. Fear a bhí i mbun na pocanna saora do CBS san Aonach, na líne CBS agus nuair a ghnóthaigh siad Craobh Harty dar ndóigh chlis siad ar gcoinne Naomh Raphael as Gaillimh. Darragh nár thosaigh ar an gcluiche ar an mionúr. Feabhsaithe ó shin agus an chéad scór faighte aige thar an trasnán. Fear Thuaim Uí Mheára dar ndóigh. Ceann de na clubanna is stairiúla i dTiobraid Árann. Anois Connery den chéad uair. Fear Cill Mhocheallóg, ceann sin léite, déanta go maith ag Tiobraid Árann, ceann sin a léamh. Déanta go láidir agus greamú láidir ansin. Ach an sliotar fós ag Tiobraid Árann agus an réiteoir ag rá go bhfuil sé féaráilte. Breathnaigh an méid imreoirí i ngeansaíocha glasa atá ann. Shane O'Brien ag dul síos an sliotar faighte an t-am sin ag Fitzgerald. Fitzgerald isteach i dtreo O'Farrell. Á smachtaithe deas ag O'Farrell. Tá sé faoi bhrú. Sleamhnaíonn an lánchúlaí agus O'Farrell. Tá sí imithe ar chlé ach feall déanta a deir an réiteoir. Agus poc saor a bheas aige féin, cheapfainn. Agus i bhfad níos éasca ná an chéad cheann a bhí ann. Mar sin leis an bhearna a mhéadú go 3 chúilín arís. Ceann seo buailte agus ceann éasca thar an trasnán ag O'Farrell. Chéad scór faighte aige siúd. Go dtí seo an-tógtha le Luimneach. Anois a Horgan arís fada amach i dtreo English. English go maith san aer dúirt mé libh agus sin an fáth ar fheabhas ar fad. Ó, greamú láidir ansin. Deir an réiteoir nach raibh tada mícheart leis. Faighte an t-am seo ag Adam Daly. Daly siar. Níl sé sin smachtaithe ceart ag fear Thiobraid Árann. Greamú láidir arís an t-am seo Jack Collins. Collins ag iarraidh dul chun cinn. Réiteoir ag scaoileadh go leor. Faighte ag Adam Daly. Daly trasna faoi dheireadh. Tá go leor. Breathnaigh an t-ocras ar leaids Luimnigh. Faighte ar ais ag Tiobraid Árann. Collins arís ach breathnaigh an méid imreoirí caitheann sé. Ní dóigh go raibh sé ag breathnú cá raibh sé sin ag dul. Faighte ag Senan Butler. Déanta go deas aige an bhfuil. Faighte ag English. Má éiríonn le English an ceann seo a phiocadh suas. Anois tá poc saor gnóthaithe. Agus obair chrua ansin ag Tiobraid Árann. Ach an-obair ó Luimneach chomh maith. Ach Cathal English, is léir gurb é an Fear is fearr ag Tiobraid Árann go dtí seo san aer. Fágann sé seo seans ag fear na mbróga buí. McCarthy. Bhfuil sé in ann an dara scór a aimsiú do Thiobraid Árann. Check mach aon stró air. Agus ní, ceann seo buailte thar an trasnán ag Darragh. Péire faighte aige. Agus Tiobraid Árann ag coinneáil leo, cé go b'fhéidir Luimneach ag imirt níos fearr thall. Ceann seo smachtaithe go deas ag Fintan Fitzgerald ansin. Siar a théann sé. Anois spás anseo, sin liathróid deas. Isteach i dtreo O'Farrell. O'Farrell ag iarraidh smachtú. Aaron O'Halloran ag iarraidh coinneáil taobh amuigh, déanta go maith aige. Déanta go maith ag an lánchúlaí, faighte ar ais ag O'Farrell. Damhsa beag le spás a chruthú dó féin. Bhfuil spás ag an ceann sin a luascadh. Bhí an t-ádh leis nuair chaith sé an sliotar sin, faighte ag Hayes. Hayes ag iarraidh an flic sin a oibriú. Cosaint mhaith déanta ag Tiobraid Árann. Agus ba cheart go mbeadh sé sin ag fear Thiobraid Árann agus tá. Agus anois tá Tiobraid Árann. Cúpla coiscéim tógtha agus an iomarca deir an réiteoir ag Jack Collins. Agus dáiríre bhí triúr as Tiobraid Árann ansin ba cheart go mbeadh sé sin smachtaithe acu agus glanta. Ach obair chrua ag leaids Luimnigh. Agus Oisín O'Farrell. Suim go bpiocann sé suas an sliotar faoi thrí ar dtús. Modh difriúil ag chuile dhuine dar ndóigh leis na pocanna saora. Ceann sin, tá sí buailte cruinn aige agus sin an rud is tábhachtaí. Péire faighte aige. Agus ar ais leis an mbearna go 3 chúilín arís. Arís, gearr an t-am seo, Ben Kirvin. Agus ar ais ag Horgan. Ceann mór millteach ó Horgan. An bhfuil Tiobraid Árann in ann briseadh a ghnóthachtáil. Tá sí faighte ag an lántosach, Paddy McCormack. Liathróid cliste. Tá seans ar scór anseo. Ba cheart go mbeadh. Agus í sin seolta thar an trasnán ag Conor Martin. Déanta go deas againn den chéad uair b'fhéidir. 14 agus 1 ag obair as lámh a chéile agus Conor Martin leis an gceann sin go snasta thar an trasnán. Anois Luimneach ar ais san ionsaí. Breathnaíonn na himreoirí sa mbreis faighte ag an leathchúlaí láir, Ben Kirvin. Tiobraid Árann anois ag úsáid seilbh na liathróide níos fearr ach an iomarca ama tógtha ag an lántosach ar an gceann sin. Greamú láidir agus í faighte ansin ag Cian Scully, captaen na foirne. Tabharfaidh sé faoi, tá sí ag taisteal go cruinn. Á, sin an-scór ag captaen na foirne, Cian Scully. Greamú láidir, buille láidir ach scór agus an-scór. Agus b'fhéidir go b'in an difríocht idir a bheith ag imirt i ngrád mionúir 2 bhliain ó shin agus 3 bliana ó shin, difríocht mhór ann. Muid ag breathnú ar láidreacht na foirne. Sin gnóthach faighte ag McCormack. Pas siar. Sí seo in ann a bheith cruinn. Agus ceapaim go bhfuil, tá sí sin seolta agus scór deas. Agus agus Sam O'Farrell taobh eile den pháirc ab é. Déanta go maith ag Tiobraid Árann an t-am sin. Agus McCormack ag teacht isteach sa gcluiche. Iomarca ama faighte arís ag Tiobraid Árann. Sé Ronan Connolly a bhí ann, deartháir leis Eoin dar ndóigh ag imirt le sinsir Thiobraid Árann. Agus poc sleasa a bhí ann, an poc saor deir an réiteoir. Tá coimhlint mhaith anois ann. Agus mar rud go raibh an cluiche seo aistrithe ó Pháirc na nGael agus uaireanta cuidíonn sé a bheith ag imirt i bpáirc mar seo, áis iontach club agus atmaisféar níos seo. Seo le McCarthy mar sin, péire faighte aige. Ach tá an ceann sin níos deacair ar thaobh láimhe clé. Cúilín amháin chuid de na foirne. Tá sí sin seolta aige. Scór deas. 3 cinn faighte aige. Agus an bhearna a dúnadh an t-am ar fad. Gearr arís. Sam O'Farrell ach tá sin léite an t-am sin ag Jack Collins. Cúnamh ag Collins ó English. Chuir English an chéad cheann amú. Tá an dara ceann. Tá sí taobh istigh de na postaí. An-scór ag Cathal English na foirne ar comhscór. Ach cruthaithe ag Jack Collins. Is baol ná an-scór agus an-léamh aige ar an imirt. Seo Pierce Connery. As Cill Mhocheallóg. Áit eile tá áiseanna maithe i Luimneach, an ceann seo buailte. D'iarr Shane O'Brien aimsiú ach le cúpla nóiméad tá Tiobraid Árann théis é sin a smachtú agus anois tá seans acu agus scór eile aimsiú anseo ag Conor Martin. Tá na foirne ar comhscór ag Martin, péire faighte aige ón imirt, scór deas agus arís ag tíocht ón léamh a bhí acu agus na briseacha gnóite. Mar sin Tiobraid Árann, bhuel beidh siad sásta anois. Agus an maor taobhlíne anois díreach ag caint le roinnt de na himreoirí. Agus ag caint leis an réiteoir, ach imithe gearr atá Luimneach. Agus ceann dainséarach taobh eile den pháirc, ach é sin léite an t-am sin ag Vince Harrington. Agus spás an t-am seo ag Robert O'Farrell, ach an ceann sin imithe amú air. Ach tá ag éirí leo anois is arís. Chomh gearr ach tá Tiobraid Árann chun cinn agus sin an rud is tábhachtaí anois. Ceann fada arís, léite go deas. Ach cosaint mhaith, tá seans anseo ag McCarthy. McCarthy, tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil seans ar chúl ag Tiobraid Árann? Ba cheart go mbeadh. Bhfuil poc éirice acu? Á, thar an trasnán. Ach tá an réiteoir, bhuel, tá an scór tugtha. Ach níl mé cinnte a leanadh an scór nó dúirt sé an poc saor. Críochnaíodh go deas é sin. Arís Darragh McCarthy sin pas láimhe cliste. Agus an réiteoir ag dul ag caint, b'fhéidir bheadh cárta buí anseo. Scór faighte ag Oisín O'Donoghue. Ach cárta buí spáinte. Sin cárta buí Chris O'Donnell agus ní Mikey Fitzgibbon. Agus san áit a bhí Luimneach ag imirt go maith, Tiobraid Árann théis ceannas ceann a thógáil. Sin léite an t-am sin ag Conor Martin. Fós agus tá spás ag Martin amach roimhe. Tá McCarthy in aice leis. Pas, ó ní thug sé an pas, b'fhéidir gur cheart dó. Ach tógfaidh sé phointe. Bhuel, scil deas ach bhí McCarthy réidh le b'fhéidir tabhairt faoi chúl. Ach 3 chúilín idir na foirne. Agus athrú iomlán anois ar an gcluiche seo. Agus chúig chúilín as cosa i dtaca faighte ag Tiobraid Árann. Darragh Langan. Á, blocáil iontach déanta ag McCormack air. Agus tá an fuinneamh ar fad a bhí ag Luimneach imithe. Faighte anois ag Fitzgibbon. Sin arís agus déanta i bhfad níos fearr. Fitzgerald agus Sam O'Farrell. Faighte ar ais an t-am sin ag Luimneach. Robert O'Farrell ach plean chomh domhain atá sé. Ach drochphas ach an t-ádh dearg leis. Ag iarraidh Con Hayes atá imithe amach as an imirt ar fad. Aimsiú ach ceapaim b'fhéidir le Luimneach anois socrú síos. Bhí siad théis go leor a dhéanamh ceart sa gcéad cúpla nóiméad. Pearse Connery. Taobh leis tá Matthew Fitzgerald. Anois tabharfaidh Matthew faoi, tabharfaidh. Ach tá an ceann sin imithe amú. Agus nuair atá siad ag dul thar an trasnán an méid sin amach, is iontach an rud é. Mar ní raibh Cian Scully ach nuair nach raibh siad ag dul thar an trasnán. Sin an áit an-deacair. Seo Eoin Horgan. Mac le Fergal Horgan, dar ndóigh, iar réiteoir contae agus dar ndóigh rinne go leor cluichí móra agus neart daoine gur ceann de na réiteoirí is fearr a bhí ann. Agus sin a mhac Eoin sa gcúl. Sin léite an t-am sin Oisin O'Donoghue agus obair mhaith déanta ag Donoghue. Fear Chaisil agus an ceann sin stoptha ag fear Luimnigh. Seafóid dháiríre ag Hugh Flanagan an t-am sin. Ní raibh gá ar bith dhó é sin a dhéanamh. Agus bhuel, déanann sé an jab i bhfad níos éasca anois go Darragh McCarthy. Seachas bheith taobh istigh de líne 61, bhuel, tá sé taobh istigh de líne 65 Luimnigh. McCarthy, mar sin, ag iarraidh an ceathrú ceann a aimsiú dhó féin. Agus é sin buailte agus buailte thar an trasnán aige, an-scór. Níor chorraigh sé chor ar bith ón líne. Agus tá Tiobraid Árann imithe cheithre chúilín chun cinn. Seo é Pearse Connery. Fada arís i dtreo O'Brien. Chaithfeá a rá go raibh O'Brien ciúin. Agus sé Tiobraid Árann atá ag imirt go maith. Siar anois tá agus an-obair déanta go faighte. Bhí Tarrington taobh eile den pháirc. Joe Fitzgerald, blocáil agus obair iontach ag leaids Thiobraid Árann. Agus b'fhéidir go bhfuil an fhoireann óg seo Tiobraid Árann théis dúiseacht. Aon dabht gur thóg sé cúpla nóiméad orthu. Deichniúr dar ndóigh ón bhfoireann mionúr a ghnóthaigh 2022. An críoch drámatúil sin. Tá sé Paddy McCormack an lántosach a fuair an cúl cinniúnach sin. I bPáirc Uí Nualláin i gcoinne Uíbh Fhailí. Ceann sin buailte go hálainn agus buailte go contúirteach. Léite agus sé arís do Tiobraid Árann a léas an ceann seo. Agus má tá English ag dul síos ar an sliotar, níl. Agus é sin glanta agus faighte ag Darragh Langan, an lánchúlaí. Faighte ar ais ag English arís, an-obair ag leaids Thiobraid Árann, agus sin an difríocht go dtí seo. Senan Butler ag iarraidh casadh, scrás spás a chruthú dhó féin, é sin buailte ag O'Donoghue. Ach ní bheidh sí sin cruinn an t-am sin. Anois cúpla cinneadh le déanamh ag Luimneach. Imithe fada an t-am ar fad i gcoinne O'Brien. Ach é sin léite an t-am sin ag Coughlan. Anois spás ag Coughlan casadh. Agus liathróid cliste isteach fad le Robert O'Farrell. O'Farrell á thabhairt leis san áit atá tá leaids Thiobraid Árann agus an réiteoir á rá cosaint mhaith, tada mícheart leis sin. Agus spás anseo, seo le Cathal English. English am aige, dhul gearr, liathróid cliste isteach fad le McCormack. Sin an fear a fuair an cúilín, an cúl iontach sin, ach ní bhfaighidh sé cúilín an t-am seo. Agus éirigh le Connery an ceann sin a choinneáil istigh. Amach ag Shane Fitzgibbon. Agus an iomarca ama an t-am sin agus an iomarca méiseáil ag leaids Luimnigh faighte ar ais anois Shane O'Brien. Cumhacht láidreacht aige. Bhfuil cruinneas aige? Níl. Agus an t-imreoir sa mbreis ansin ag Tiobraid Árann. Anois le Horgan. Horgan. Casann sé ar thaobh na clé nós a d'fheicfeá sna Masters. Déanta go hálainn ag Horgan. Amach fad le English. Sin pas iontach. Tá Cathal faoi bhrú ach an iomarca brú ar réiteoir ach an pas sin ag Eoin Horgan. An dá mbuailfeadh sé leis an driver in Augusta bheadh tú bródúil as an gceann sin. Agus bhain sé an cosantóir amach as an gcluiche ar fad. Agus bhuel, tiocfaidh McCarthy amach an gceann seo a thógáil ach tá McCarthy théis an clogad a bhaint dó. Mar sin caithfidh sé an pháirc a fhágáil. Agus níl a fhios agam go díreach cé thógfas an poc saor anois go Thiobraid Árann. So Darren McCarthy, bhí sé ag iarraidh an geansaí faoina gheansaí a bhaint dhó. Ach mar gheall gur bhain sé a chlogad dhó, caithfidh sé an pháirc a fhágáil, mar sin fágann sé sin Paddy McCormack leis an poc saor a thógáil. Bhuel, an chéad uair a chonaic mé é sin ó tháinig an riail nua isteach. Ach sin an riail, má bhain tú do chlogad dhíot, caithfidh tú an pháirc a fhágáil. Mar sin McCormack. Ceann sin buailte, tá sí díreach oiread na fríde taobh istigh den phosta. Scór deas ag McCormack. Mar sin, cuireann sé leis an méid atá faighte ag Tiobraid Árann. Agus chúig chúilín idir na foirne. Agus McCarthy an taobh eile den pháirc ag filleadh. Langan mar sin arís, ach arís droch-teagmháil agus é sin léite ag fear Thiobraid Árann. Á, déanta go hálainn acu. English. Spás anseo, bheadh sí seo ina scór álainn. Bhfuil sí seolta thar an trasnán ag Conor Martin? Níl, tá sí gearr. Á, bhí greamú agus píosa álainn iomána an t-am sin ag Sam O'Farrell. Níor bhris sé an sliotar ar chor ar bith. Teastaíonn scór ó Luimneach. Sé an fear a fuair an cúl i gcoinne an Chláir, O'Farrell, cliste ag Fitzgerald. Tá seans aige ar chúl. Fós ag imeacht bhfuil aici tá. Agus an chéad uair a chonaic muid luas faoi imirt Luimnigh. Theastaigh scór agus beidh seans acu cúl a fháil anseo. Agus muid ag tarraingt le díreach 2 nóiméad is 20 caite. Tá sé píosa ó fuair Cian Scully an cúilín sin go Luimneach. Tá seans acu an bhearna seo a laghdú. Agus sé Hugh Flanagan a thógfas é. Sin Flanagan i gcoinne Horgan. Agus tá an cúl sin lom go maith. Mar sin Flanagan ag tógáil a chuid ama, teastaíonn scór ó Luimneach agus teastaíonn cúl í buailte á urchar ag Hugh Flanagan agus sin go díreach a bhí uaidh an fhoireann baile. Agus Eoin Horgan, bhuel ní raibh mórán seans an t-am sin aige. Mar sin Hugh Flanagan leis an gcúl, chéad scór faighte aige. Ach Tiobraid Árann leis an bpoc amach arís. Briste agus léite ag Matthew Fitzgerald. Fitzgerald go cliste. Á, go hálainn sin ag Flanagan. Flanagan, ach ní raibh mórán rogha aige taobh istigh. Agus rinne sé rud deacair an greamú. Am anois ag Eoin Horgan, tá buille mór millteach aige. Mar a bhí ag an mbainisteoir Brendan Cummins. Dainséar, á, déanta go maith ag an lánchúlaí an t-am sin agus é léite ag Fitzgerald leis. Fitzgibbon. Fitzgibbon, níl an pas sin cruinn agus leathchúlaí láir Ben Kirvin. Á, liathróid álainn Kirvin ag Conor Martin. Martin trasna, tá an ceann seo dainséarach. Tá sí gnóite taobh istigh ag McCormack. Ní éiríonn leis an ceann, an sliotar a phiocadh suas an chéad uair. Tá English taobh leis, ba cheart go mbeadh scór ag English agus tá. Agus déanta go deas acu an-léamh sé. Ben Kirvin. Seisean captaen na foirne agus seisean atá ag imirt mar imreoir sa mbreis. Fear atá a ghnóthaigh craobh Harty chomh maith. Agus bhíodh ag imirt sna tosaithe. Gnóite ag Shane O'Brien sin an tosach atá ag teastáil ó fhoireann Luimnigh. Bhfuil scór aige? Tá sí sin ag taisteal agus tá sí thar an trasnán. An chéad scór faighte ag an lántosach. Agus sin an cumas atá ann. Aaron O'Halloran, théis an ceann gearr a fháil arís ó Horgan. Bhí sé seo an imreoir stua. Ó dainséar leis an gceann seo agus ba cheart go mbeadh cúl ag Tiobraid Árann. An bhfuil? Tá! Ag Oisín O'Donoghue. Bhuel, bhuail sí faoi chamán leaid Luimnigh. Agus ní raibh tosach Thiobraid Árann chun í sin a chailleadh. Agus bhuel, críochnaithe go láidir aige. Agus díreach nuair a bhí Luimneach théis teacht ar ais. Splanc eile faighte ag Tiobraid Árann. Á, gnóite san aer an t-am sin arís. An-mhaith ag Ronan Connolly. Connolly isteach ag Daly. An feall déanta, níl, thíos ar a ghlúin, siar a théann sé ag Cullivan. Cullivan ag casadh. Smachtaithe deas ag Conor Martin, tá sé faoi bhrú. Martin ina bhróig. Agus anois tá Luimneach ar an ionsaí. Scór eile ag teastáil. Flanagan, siar. Cúpla, cúpla smacht déanta agus é sin léite an t-am sin ag Ben Corvin arís. Agus arís Tiobraid Árann ag dul an modh díreach, tá sé ag oibriú dhóibh. Tá déanta go maith ansin ag Darragh Langan. Fitzgerald lena leathlámh agus Luimneach ag tóigeáil arís. Seo Joe Fitzgerald. Fitzgerald ag O'Farrell. Seo comhimirt deas acu ag Fitzgerald. Fintan an t-am seo thar an trasnán. Scór deas agus tá an-chluiche anseo mar a bhíonns go hiondúil sa ngrád seo. Agus bhuel, An fear méadaithe gutha, gortú, daoine atá carr fágtha sa mbealach acu. Ach an réiteoir sásta leanacht ar aghaidh. Agus arís gearr agus tá sé seo ag oibriú do Thiobraid Árann. Má tá sé ag tabhairt cead dóibh dhul níos faide. Cormac as déanta go deas an t-am sin ag Fitzgibbon. Tá Hayes leis féin. Faighte anois ag Con. Dhá chúilín faighte aige. Níor thug sé faoi. Ach arís breathnaigh an méid imreoirí sa mbreis atá ag Tiobraid Árann agus am acu an ceann sin agus Podge O'Dwyer. Agus Tiobraid Árann ag imirt go maith. Cuartú cúnamh. Faighte ag English. An-imirt déanta ag English. Ceann seo ar thaobh na láimhe clé. Ach é sin léite an t-am sin ag Vince Harrington. Agus Shane O'Brien smachtaithe go hálainn ag O'Brien, casann sé go deas. Ach breathnaigh chomh domhain atá sé. Ceann seo i dtreo O'Farrell. Ach English arís. Bhí deartháir leis, deartháir le Cathal English. A gcroí croí faoi 20 faoi stiúir Liam Cahill. Tá sé sa mianach. Fear ag Cathal English agus ag imirt go maith. Agus tuigim b'in an ról a bhíonns ag uimhir 10 nó 12 sa lá atá inniu ann. Bheith in ann dul siar agus cúnamh a thabhairt do na cúlaithe chomh maith le bheith in ann scóráil. Agus tá dhá chúilín faighte aige. Horgan. Ceann seo, beidh sé seo ar imeall na stua agus chonaic muid na cúil ag tíocht as seo go dtí seo. Ach é sin, cheap mé sí léite ag fear Luimnigh agus tá ag Matthew Fitzgerald. Cian Scully. Sin smachtaithe sí coinnithe istigh Hayes. Greamú láidir agus greamú féaráilte ag English. Agus Con Hayes a bhí rith an ráis leis an gcéad cúpla nóiméad. Imithe an-chiúin. Agus tógtha Oisín O'Donoghue. Cúl aige agus cúilín. Tá an puc sleasa a aimsiú chomh maith. Tráthnóna álainn anois agus an ghaoth tite. Donoghue casadh ach ní chasfaidh sí sách fada. Sin dhá nóiméad fágtha, cheithre chúilín idir na foirne. Agus chaithfeá a rá tríd is tríd go bhfuil Tiobraid Árann seachas an chéad chúig nóiméad ag imirt go maith. Íseal an ceann seo i dtreo Fintan Fitzgerald. A léite an t-am sin ag Jack Collins. Collins go cliste. Imirt dheas, am anseo acu. Iarracht dainséarach isteach i dtreo McCarthy. Darren Langan ón síos. Dainséar bain leis an gceann seo, an bheirt acu ag sleamhnú. Tí faighte leis McCarthy. Ag iarraidh piocadh suas agus an réiteoir ag tarraingt siar é. Mar sin poc éirice atá ann. Bhuel, obair chrua ag McCarthy. Sleamhnaigh an bheirt acu. Agus san áit a bhí Darren Langan, bhí chuile rud déanta ceart aige. Ag iarraidh dul síos an sliotar le dhá lámh an t-am sin agus b'fhéidir gur bhain sé sin dhó ach go cumhachtach. An poc éirice thaobh amháin. Beidh poc éirice an taobh eile. Agus ar féidir an réiteoir tarraingt siar lámh Darren McCarthy. Mar sin ní raibh aon rogha aige agus tógfaidh sé féin é. Agus chonaic sé seo. Chonaic sé seo. Cé cén duine b'fhéidir atá páirceáilte san áit mícheart. Cheapfainn go bhfanfaidh siad arís go dtí mé an poc éirice seo tógtha ag McCarthy. Iománaí óg iontach é McCarthy. Ceann seo buailte, cuireann sé an cúl báire taobh mícheart agus ní raibh seans ag an gcúl báire ansin agus 1-4 faighte ag Darragh McCarthy agus tá rith an ráis anseo le Tiobraid Árann. Gearr arís ag Luimneach ag Mikey Fitzgibbon. Mikey, am aige dhul suas fad leis an líne 65. Fada hinse, á, déanta go maith ag O'Farrell san aer, ach titeann an liathróid amach sa lámh. Agus tá sé laghad an sliotar den réiteoir. Agus tá na rudaí beaga sin. Dul i dtreo leaid Brendan Cummins. Agus suimiúil go leor na himreoirí seo, gan aon duine as lár Thiobraid Árann. B'fhéidir ceann de na háiteanna is láidre. Ach tá an fhoireann seo ag imirt go maith go dtí seo. Tugann sé Ronan Connolly. Ó, tugann sé ceann agus tugann sé seans. Botún déanta aige. Bhfuil seans anseo ar chúilín ag Coughlan. Coughlan á blocáil iontach de Connolly. Rinne sé botún. Cheartaigh sé an botún. Agus sin atá uait ag an aois seo. Agus poc sleasa a bhéas ann go Luimneach. Agus tógfaidh Vince Harrington an ceann seo, fear na Piarsaigh, as Cathair Luimnigh. Tá an comhleacaí club atá mar bhainisteoir i ngrád mionúir, Shane Dowling. Ceann sin san aer agus faighte ar ais agus tá Tiobraid Árann ag obair go crua ag iarraidh críochnú le scór eile. Bhfuil cúilín acu an ceann sin imithe amú. Agus ceann sin deacair ag Senan Butler. Agus sin é agus díreach nóiméad sa mbreis caite agus, bhuel, siad Luimneach a chuaigh chun cinn le 3 chúilín. As sin go deireadh, Tiobraid Árann ag tógáil ceannas, Oisín O'Donoghue le cúl amháin agus díreach roimh leath ama an poc éirice sin báite ag Darragh McCarthy. Fágann sé sin go bhfuil Tiobraid Árann chun cinn ag leath ama anseo, Tiobraid Árann 2, 12, Luimneach 1, 8. Áit atá fear as Luimneach. Seo é Matthew Fitzgerald. Fitzgerald tabhairt faoi. Tá sí sin buailte go hálainn ag Fitzgerald. Chéad scór ag fear Mhóin na Lín. An briseadh a ghnóthachtáil. Tá sí faighte ag an lántosach Paddy McCormack. Liathróid cliste. Tá seans ar scór anseo. Ba cheart go mbeadh. Agus í sin seolta thar an trasnán ag Conor Martin. Ag an lántosach ar an gceann sin. Greamú láidir agus í faighte ansin ag Cian Scully, captaen na foirne. Tabharfaidh sé faoi. Tá sí ag taisteal go cruinn. Á, sin an-scór ag captaen na foirne. Sin gnóthach faighte ag McCormack. Pas siar. Bhfuil sí seo in ann a bheith cruinn? Agus ceapaim go bhfuil. Tá sí sin seolta agus scór deas. Cúnamh ag Collins ó English. Chuir English an chéad cheann amú. Tá an dara ceann. Tá sí taobh istigh de na postaí. An-scór ag Cathal English. McCarthy, tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil seans ar chúl ag Tiobraid Árann? Ba cheart go mbeadh. Bhfuil poc éirice acu? Á, thar an trasnán. Ach tá an réiteoir, bhuel, tá an scór tugtha fós agus tá spás ag Martin amach roimhe. Tá McCarthy in aice leis. Pas, ó ní thug sé an pas. B'fhéidir gur cheart dó. Ach tógfaidh sé phointe. Mar sin, Flanagan ag tógáil a chuid ama, teastaíonn scór ó Luimneach agus teastaíonn cúl. Í buailte, á, urchar ag Hugh. Tosaithe, gnóthaithe ag Shane O'Brien, sin an tosach atá ag teastáil ó Luimnigh. Bhfuil scór aige? Tá sí sin ag taisteal agus tá sí thar an trasnán. An chéad scór faighte. Tá sé seo ina imreoir stua. Ó d'fhan sé leis an gceann seo agus ba cheart go mbeadh cúl ag Tiobraid Árann. An bhfuil? Tá! Ag Oisín O'Donoghue. Iománaí óg iontach é McCarthy. Ceann seo buailte. Cuireann sé an cúl báire taobh mícheart agus ní raibh seans. Árainn agus Luimneach tagtha ar ais ar an bpáirc agus ní fheicim aon ionadaí fós ach feicfidh muid linn ach obair le déanamh ag an fhoireann baile. Níl aon dabht faoi sin agus Tiobraid Árann an bhfuil siad in ann an luas seo a choinneáil leis. Feicfidh muid linn, 2 12 le 1 8. Agus cinnte go mbeidh Brendan Cummins sásta Agus fágfaidh sé seo Luimneach faoi bhrú sa ngrúpa muna bhfuil siad in ann an cluiche seo a ghnóthachtáil. Agus réiteoir díreach fanacht le go mbeidh an pháirc clúdaithe agus glanta. An chéad cúpla nóiméad suimiúil an bhfuil Luimneach in ann cúpla scór agus sin ionadaí tagtha isteach uimhir a 22. Sin é Wayne Kearns. Siad in ann seans a fháil anseo agus Hugh Flanagan thar an trasnán an-scór, tús maith acu. Agus díreach díreach go dtí teastódh an fear a fuair an poc éirice. Wayne Kearns tagtha isteach i lár na páirce. Agus shamhlóinn go bhfuil Con Hayes fágtha aige. Tá. Mar sin b'fhéidir gur Joe Fitzgerald a d'fhág an pháirc. Feicfidh muid linn. Seans anseo ag Tiobraid Árann freagra a thabhairt ar an gceann sin. Agus tá sí sin amú agus ar chlé. Bearna a laghdú ach scórannaí a fuarthas. Ceann seo léite agus déanta go maith agus í sin buailte an t-am sin ag Ronan Connolly. Ach arís péire curtha amú anois ag Tiobraid Árann taobh istigh de cúpla soicind. Connolly an-chosúil lena rothar agus ag imirt. Contúirt bain leis an gceann sin. Agus faoi bhrú tá Scully. Scully bhí fear taobh istigh leis leis féin. Ach amach i dtreo Robert O'Farrell ach níl sé sin smachtaithe O'Farrell. Tá sé smachtaithe ag McCarthy. McCarthy agus arís leaids Luimnigh bogadh siar Con Hayes. Cúpla coisméig tógtha aige. Déanta go deas, i bhfad níos fearr ach díreach a raibh an pas sin cruinn ach níl ag faoi Hugh Flanagan. Ceann sin buailte ag Jack Collins. Agus cosaint mhaith ach díreach faighte ar ais ag Tiobraid Árann. Agus faighte go dona arís, pas láimhe tarraingthe agus ar thaobh na láimhe deise ag Paddy McCormack. Bhuel, fuair sé cúpla cúl cinniúnach do Thiobraid Árann ach ní bhfuair sé an ceann sin. Seans amú. Anois amach i dtreo Vince Harrington. Vince suas fad na taobhlíne. Cosaint mhaith déanta ag Podge O'Dwyer agus cinnte poc saor ag Podge O'Dwyer. Ní mórán déanta aige ach trí liathróid imithe isteach fada le Podge O'Dwyer agus chuile cheann gnóite ag fear Chill na nGall. Seo fear atá ag imirt go maith. Agus Darragh McCarthy tabhairt faoi radharc deas againn anseo agus na bróga buí dath céanna leis an sliotar. Maith gur poc 65 é. Tá sí ag taisteal agus tá sí thar an trasnán an-scór ar fad ag Darragh McCarthy agus 1-5 faighte aige. Agus an bhearna méadaithe arís. Ceann gearr. Arís chéad teagmháil lochtach ag Matthew Fitzgerald Irish í chur chun cinn ach tugann sé sin seans do leaids Thiobraid Árann teacht ar ais agus í faighte ag Adam Daly. Daly. Blocáil iontach déanta. Agus anois seans acu an liathróid a chur isteach. Arís an chéad teagmháil á scaoileadh síos an t-am sin Fintan Fitzgerald a bhí ann. English. Tá McCarthy leis féin sa lár, faighte aige. Darragh, tá luas faoi. Tá sé láidir, bhfuil sé cruinn. Tá sé thar an trasnán cheapfainn. Ah, sin scór lae ag Darragh McCarthy. An chéad scór an imirt agus go fhear atá fós ar scoil. Bhuel, an chumhacht a bhí aige ansin. Sin fáth go bhfuil dul chun cinn déanta aige. Anois seans ag Wayne Kearns. Tagtha isteach ag leath ama. Bhfuil sé in ann scór a chruthú. B'fhéidir sé cuimhneamh ar chúl. Fós ag imeacht do Kearns. Óna chamán thar an trasnán. Scór maith ón t-ionadaí. Tuilleadh dhó sin ag teastáil ó fhoireann Luimnigh. Agus an bhearna fanacht ag 7 gcúilín. Horgan an-tógtha leis go dtí seo. Bhuel, fanann fear Luimnigh agus scaoileann sé cead go Colin, bhí sé an-obair déanta. Fitzgerald an t-am sin, faighte ag Kearns. An láimhseáilte den Kearns. Agus í sin an difríocht. Níl smacht ar an sliotar ag leaid Luimnigh. Tá smacht anseo ag Conor Martin má tá am aige. Pioctha suas ag Martin. Tá cúilín éasca aige. Cuimhneamh ar chúl b'fhéidir. Fós aige má tá Martin. Tá sé ag cuimhneamh ar chúl. Á lag-iarracht aige. Agus ar cúl báire ag déanamh go maith. B'fhéidir ar cheart go Conor Martin leis sin a chur thairis an trasnán an bhearna a mhéadú. Sin Tiobraid Árann ag cuartú cúl ní bhfuair siad é. Seans ag Finn Fitzgerald. Fitzgerald tarraingthe siar agus poc saor. Agus Sam O'Farrell. Beidh sé sin i dtrioblóid anseo. Agus b'fhéidir go bhfuil sé gortaithe chomh maith le aon rud eile. Má bhain sé cárta buí chomh maith. Agus bhuel, deacair dó a tharraingt théis chúig nóiméad den dara leath. Is díreach i lár páirce, chuile scór anois ag teastáil ó Luimneach. Agus Oisín O'Farrell a thógfas an poc saor seo. Agus tá ionadaí ag téamh suas anseo go Thiobraid Árann. Ach an réiteoir a dhul ag caint leis agus tá sé bacach. Chois b'fhéidir, teannán na hioscaide b'fhéidir. Ach feicim an cárta buí anseo ceapaim ag Sam. Agus tá sé spáinte faoi dheireadh dhó. Sin cárta buí ag Sam O'Farrell thaobh amháin agus cárta buí ag Mikey Fitzgibbon taobh eile. Ach an-jab déanta ag an réiteoir go dtí seo, Shane Scanlon. Anois seo ceann deacair go O'Farrell. Chuile cheann ag teastáil. An ceann sin ag taisteal. Tá péire faighte aige ach ní bheidh sí sin cruinn. Shane O'Brien ag iarraidh choinneáil isteach arís. An-léamh déanta an t-am sin ag Ronan Connolly. Faighte ag Luimneach agus faighte ag fear lár páirce. Ag iarraidh an pas láimhe a chur isteach faighte an t-am seo ag Robert O'Neill agus feall déanta air. Tá Robert ciúin. Ach chruthaigh sé an poc saor agus Luimneach ag iarraidh an bhearna sin a laghdú arís. Thagann sé ag sé chúilín. Beidh seans i gcónaí agat. Agus tá an díocht isteach agus sé Sam O'Farrell a fhágfas páirc na himeartha agus uimhir 18 ag theacht isteach. Sin Eoin Craddock. Agus eisean tagtha isteach i lár na páirce. Ní cheapfadh aon stró ar Farrell mar sin, sé chúilín chun cinn na foirne agus muid ag tarraingt le 7 nóiméad caite sa dara leath. Agus níl. Trí cinn faighte aige, gan aon scór faighte ón imirt. Agus bhuel, triúr de na tosaithe as Luimneach gan aon scór faighte acu ón imirt. A mhalairt ar fad le Tiobraid Árann, seachas Senan Butler, chuile dhuine théis scóráil. Arís Tiobraid Árann ag dul gearr le dhul fada. Agus tá sé ag oibriú caithfidh sin a rá. Faighte an t-am sin ag Fitzgerald, an leathchúlaí láir. Pas caite amach aige. Cliste amach fad le Robert O'Neill. Spás ag Robert. Liathróid cliste amach os comhair d'Eoin Coughlan. Coughlan ag casadh. Ar ais ag O'Farrell, an bheirt acu ag dul anonn is anall. Bhfuil siad in ann críochnú le scór? Níl, an ceann sin imithe amú. Ach i bhfad níos fearr Luimneach ansin, O'Farrell agus Coughlan ag obair le chéile. Fada arís, sin léite ag Joe Fitzgerald. Fear Luimnigh, Shane Fitzgibbon ar talamh, lean siad ar aghaidh, tá siad ar chur san airde. Seo le Con Hayes, dhá chúilín sa gcéad dhá nóiméad. An ceann sin, sí cruinn ach níl sí fada agus isteach i lámha Eoin Horgan. Agus anois cuireann an réiteoir stop leis an imirt. Agus Shane Fitzgibbon eisean théis a chlogad a bhaint dhó agus an réiteoir ag cur stop leis an imirt. Agus an taobh suas an taobh eile chomh maith. Ach tá sé seasta suas mar sin. Ceapadh go bhfuil sé ceart go leor. Ach shamhlófá go mbeadh b'fhéidir Evan Loftus, bainisteoir Luimnigh, Tony Power, Alan Kelly, Stephen Walsh. Caithfidh siad cuimhneamh ar rud eicínt. Tá an bhearna fós ag sé chúilín. Agus 10 nóiméad den dara leath caite. Siad théis Wayne Kearns a thabhairt isteach as na Piarsaigh. Ach cheapfainn b'fhéidir gur sciorr uainn cúpla ionadaí eile. Horgan, buille fada aige. É sin léite, bhí ceart mar sé léite ag leaids Luimnigh. Tá an dara iarracht. Agus níos fearr faighte ag Con Hayes anois. Spás amach roimhe, tá luas faoi. Fós ag imeacht do Hayes. Pas láimhe, pas láimhe ag Hugh Flanagan. Flanagan ag iarraidh an pas a bheith róchruinn an t-am sin. Léite ag Tiobraid Árann. Faighte ag McCarthy. Dara faoi bhrú. Léargas álainn ag Dara. Ba cheart go mbeadh scór anseo ag O'Donoghue. Agus tá scór 1-2 faighte aige. Ach arís Dara McCarthy. An-fheiceálach, an-chruthaíoch. Agus ó tháinig sé amach ar an 40 slat, ag cruthú raic anseo. Agus bearna méadaithe arís. English. Taobh leis O'Donoghue. Níl an pas cruinn ach an réiteoir ag tarraingt siar lámh. Agus seans eile ag Tiobraid Árann agus Darragh McCarthy. An bhearna a mhéadú. Deichniúr den fhoireann seo faoi aois an chéad bhliain eile ag Brendan Cummins. Agus uaireanta nuair a thagann tú sa seans ar imreoirí chomh óg sin faoi 20, b'fhéidir nach bhfuil an láidreacht acu ach tá an scil agus an t-ocras acu cinnte. Chuile uair McCarthy, caitheann sé suas píosa beag féire. Ach go dtí seo tá sé cruinn agus an ceann sin cruinn chomh maith. 1-7 faighte aige. 1-6 ó na pocanna saora agus poc éirice ceann á n-imirt. Anois téann Connery fada. Ah, déanta go maith an t-am sin ag Jack Collins san aer. Agus tá Collins ag imirt go maith. Fear Bhéal an Átha, bhuel nuair atá 5 agus 6 agat san aer go maith, mar atá Connolly agus Collins, tá an seans agat, is cuma cén teaictic a bhí in úsáid. Agus ní raibh difear ar bith McCarthy, ceann seo a thógáil. Ceann seo taobh istigh den leath féin, ceann is deacra tráthnóna. Ach tá sé á mholadh. Bheadh misneach aige agus cén fáth nach mbeadh mar tá sí sin seolta thar an trasnán soicind ar bhuail sé. Bhí Connery ag breathnú thar a chloigeann mar bhí sí seolta thar an trasnán. Agus bhuel níl aon spota glas, dubh nó bán an taobh seo ach tá sí imithe thar an trasnán. Kearns ina go maith ag Harrington. Ach arís Ben Kirvan léite aige, pas cliste ag Collins. Agus tá Jack cumhachtach. McCormack. Agus cruthaithe go deas ag Tiobraid Árann isteach fad le Butler. Sleamhnaíonn Butler agus é caillte agus riail na buntáiste agus tá cárta a bheith anseo ag English cheapfainn. Agus b'fhéidir scaoilteach leis an gcamán agus deireanach leis an gcamán. Ach tá an bhearna sin méadaithe go 9 gcúilín. Agus cárta buí spáinte dó. Sin 13 nóiméad caite beagnach leath leath am sa dara leath. Agus fós níl na scóranna ag teacht sciobthaí go Luimneach. Siad é Scully, captaen na foirne. Ceann sin briseadh ar imeall na cearnóige. Tagtha amach ag Horgan. Briseadh sí. Faighte an t-am seo ag Hugh Flanagan. Cuairt an dara cúl le pas ach níor éirigh leis an pas a bheith cruinn. Agus é léite uair amháin eile ag leathchúlaí ó Thiobraid Árann agus Tiobraid Árann á ghlanadh amach. Á ghlanadh fada. Féach mar sí seo ag Shane Fitzgibbon. Níl. Faighte ag O'Donoghue. Agus má aistríonn sé seilbh na liathróide, á, blocáil iontach déanta an t-am sin ag Fitzgerald. Tá dearg leis. Déanta go maith ag Matthew Fitzgerald. Kearns anois. Kearns le na cosa úra. Pas cruinn ag Hayes. Teastaíonn scór. Téann sé gearr. Ach níl an ceann sin cruinn. Agus ní raibh seans dháiríre ag Oisín O'Farrell. O'Farrell agus O'Brien istigh ach níl sé ag oibriú dhóibh. McCarthy, eisean ag breathnú ar a shliotar, ní raibh fear Luimnigh. Casann sé ar thaobh na láimhe clé, tá sí sin gleoite mar scór agus tá Darragh McCarthy, fuair sé buille ar an uillinn an t-am sin. Ach bhuel, seo an fáth go bhfuil daoine ag caint ar Thiobraid Árann, fear nár thosaigh don fhoireann mionúr. Ach an dul chun cinn atá déanta aige sa scoil agus an ngrád seo dochreidte ar fad. Tá déanta go hálainn ag Hayes. Lámh amháin. O'Neill agus cheana féin Luimneach ag dul gearr, ag dul fada faighte ag Shane O'Brien. Casann sé ar dheis ach níl sí cruinn. Agus tá deacrachtaí ag Luimneach an sliotar isteach fada agus tá ionadaí isteach anois. Agus uimhir 19 ceapaim. Darragh Ferland isteach in áit uimhir 15 Oisín O'Farrell Oisín. Tar éis 1-7 a fháil an tseachtain seo caite. 3 chúilín faighte aige ó na pocanna saora anocht. Agus Darragh Ferland tagtha isteach. Farrell is mó na lín. Ach teastaíonn rud eicínt go dóite ó leaids Luimnigh. Ceann seo buailte amach i dtreo McCarthy. Smachtaithe. Faighte ag McCarthy d'or, ní éiríonn leis é a phiocadh suas. Ach réiteoir gur phioc sé den talamh Joe Fitzgerald. Frustrachas ar iománaí óg Luimnigh. Cha raibh ceart déanta aige, bhí an briseadh léite aige. Ach botún déanta faoi dheireadh aige. Agus McCarthy ag cuartú scór eile. 1-9 faighte go dtí seo. Ceann seo buailte. Bhfuil sí sin cruinn? Níl. Ceann sin amú. Ní tá chuile cheann bheith cruinn is dóigh. Ach ní mór an cur amú aige. Agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo go go Luimneach. Ceapaim gur Mark Riordan atá ann, sé, not Donal Coughlan. Mar sin Riordan a dhul isteach. I ngeansaí 23. Fear le clogad buí. Teastaíonn rud eicínt ó Luimneach. Isteach díreach ina threo. Chase ag teacht isteach faighte aige Harrington. Harrington. Tá sí sin thar an trasnán. An-scór ar fad ag Harrington. Agus siad na cúlaithe dháiríre atá ag fáil na scóranna go Luimneach. Ceann ag Matthew Fitzgerald, ceann ag Cian Scully is ceann ag Vince Harrington. 5 6 7. As na tosaithe, sin an deacracht acu. Ceann sin ag taisteal. An briseadh gnóthaithe ag Luimneach. Tá anois spás, anois spás ag Hayes. Osclaíonn sé agus ceann isteach i dtreo an lántosach é sin léite. B'fhéidir go bhfuil Shane O'Brien é. Tarraingthe láidir ansin ag Pádraig Dwyer. Déanta go maith aige. An-chosaint déanta aige. É féin agus an lánchúlaí Aaron O'Halloran an t-am sin. An-chosaint O'Halloran. Conor Martin. Am aige. Tabhairt faoi na postaí ach beidh sí sin gearr, beidh. Agus am ag Pearse Connery. Lang anois ach Tiobraid Árann ag suí siar. Faighte ag Fitzgerald, Joe an t-am seo, beirt ag bualadh faoi chéile. Fitzgerald gearr. Ah, ba cheart sé scór aimsiú ansin ach réiteoir ag rá ag déanamh feall air agus ceapaim go b'fhéidir go mbeadh Jack Collins eisean a dhul síos gortaithe. Agus ceapaim gur routine b'fhéidir tugtha so. Tá comhairle den physio b'fhéidir go bhfuil tráthnóna caite agus a chosa nite tá Gan aon deifir, gan aon ocras ag leaids Luimnigh. Gan aon deifir orthu. 12 nóiméad fágtha agus Cian Scully ag tógáil a chuid ama. Agus géarghá leo le bua. Uimhir 19, teacht isteach go Thiobraid Árann. Jack Collins d'imir go maith, Conor Gleeson. Ag teacht isteach. As Club Gort na hÚ, má tá dul amú orm, Club Shane Long d'fhág an tsaol. Tá d'imir le Shane Long le roinnt clubanna eile ina dhiaidh sin. Ach sin cúrsaí sacair. Seo le Scully. Agus an ceann sin thar an trasnán, 2 chúilín faighte aige. Tuilleadh ag teastáil. Leis an bhearna sin a laghdú. Agus Gleeson tagtha isteach. Horgan. Buille mór fada aige. Agus tá Tiobraid Árann ag gnóthachtáil go leor de na briseacha sin. Agus an ceann seo gnóite acu chomh maith agus d'fhéadfadh sé seo críoch a chur leis an gcluiche seo. Tiobraid Árann ag iarraidh an tríú cúl faighte acu agus é críochnaithe go hálainn. Agus sin sin Senan Butler an t-am seo. Agus bhuel, má tá McCarthy in ann cúl a fháil, tá Butler in ann cúl a fháil. Agus is comhartha maith do lucht leanta Thiobraid Árann nuair a bhíonns tip, tip, tip ag tosaí. Agus Senan Butler leis an gcúl. Agus chaithfeá a rá go bhfuil sé tuillte acu. Críochnaithe go deas ag Butler faoi dheireadh. Agus, bhuel, obair na gcapall anois fós le déanamh ag Luimneach agus cuimhnigh ag amharc na spideoige, chuile scór cinniúnach. Agus Luimneach faoi bhrú agus siad aghaidh ar Chorcaigh. In ann rud eicínt a aimsiú anseo. Faighte ag Joe Fitzgerald. Tá brú anois cúl a aimsiú. Déanta go maith ag Podge O'Dwyer. Greamú láidir. Flanagan ag cur síos an sliotar. Tá O'Dwyer fós déanta go maith. Agus O'Dwyer airdeallach. Géilleann sé an poc 65 ach níor ghéill sé seilbh na liathróide. Uimhir a 24 ag teacht isteach, Hugh Flanagan a bheas ag fágáil do Luimneach agus Dan Scully. Fear mór láidir é Scully. Tá an aon rud a chruthú do Luimneach. Agus muid ag tarraingt isteach le 9 nóiméad fágtha. Ach bearna 11 chúilín idir na foirne. An tríú cúl sin do Thiobraid Árann dháiríre théis an cluiche seo a chríochnú shamhlófá mar chomórtas. Ceann sin buailte ag Scully agus thar an trasnán ag captaen na foirne. Poc saor, ceann an imirt agus poc 65 faighte aige. Agus ionadaí isteach ag sé Senan Butler fuair an cúl deireanach sin. Eisean ag fágáil páirc na himeartha agus Damien Corbett. Agus Damien Corbett teacht isteach. Ní dóigh go mbeidh Tiobraid Árann sásta chéad cluiche sa gcomórtas. Théis a bheith ag breathnú na foirne eile ag imirt an tseachtain seo caite. Faighte ansin smachtaithe ag Con Hayes, an-tús aige. Ní raibh leis a bheith chomh lárnach sa gcluiche ó shin i leith. Agus sin an fear atá lárnach seo Darren McCarthy. McCarthy thar a chloigeann. Sin léite go maith an t-am sin ag Matt Fitzpatrick. Ach poc sleasa géillte aige. Agus bhuel, an oíche titim anseo i bPáirc Mick Neville atá coinnithe go maith Ráth Caola. Ach bhuel, an fhoireann baile faoi bhrú, ní dóigh faoi. Ceann sin buailte ag McCormack. Tá sí dainséarach agus an réiteoir ag rá fear Thiobraid Árann istigh róluath. Agus Peace Connery agus ionadaí eile agus tá Tiobraid Árann, Brendan Cummins. Bhuel tá sé tabhairt seans go neart imreoirí anseo. Imreoir eile a chur chun cinn ach an réiteoir ag rá caithfidh tú fanacht. Faighte Shane Fitzgibbon atá théis cosaint go maith le bheith féaráilte. Kearns. Eisean théis a bheith feiceálach tháinig sé isteach, isteach i dtreo Fitzgerald. Fitzgerald déanta go maith, caithfidh sé cuimhniú ar chúl anseo. Fitzgerald fós ag imeacht leis, tugann sé pas, á, titeann sí amach as lámha fear Luimnigh. Agus poc saor a bheas ann. Agus Darragh Ferlin, bhuel, b'fhéidir go mbeadh sé tagtha isteach ar an bpáirc cúpla nóiméad roimhe sin. Agus lámha téite b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr. Uimhir a 21 Cathal English a bhí an-mhaith sa gcéad leath. Agus an-fheiceálach uimhir a 21 teacht isteach in áit. Jamie Ormond. Agus bhuel, an mbeidh Luimneach b'fhéidir cuimhniú ar chúl anseo. Ceann sin buailte agus buailte thar an trasnán. Ach ní leor é ag an staid seo go Luimneach. Agus an bhearna sin fós ann. Agus thart le. Beagáinín le cois chúig nóiméad fágtha. Eoin Horgan mar sin, amach le Fergal, á mbualadh fada, á greamaithe san iontach san aer. Faighte ag McCormack. Beidh sé ag iarraidh b'fhéidir tabhairt faoi. B'fhéidir an cinneadh mícheart ag Paddy McCormack. Is go raibh an obair mhaith déanta ar fad san aer aige. Fós ag imeacht O'Donoghue. Siar ach droch pas láimhe an t-am sin ag Oisín. Cian Scully mar sin. Buailte go maith aige. Fear Luimnigh in ann í a fháil. Níl. Faighte ar ais ag fear Luimnigh. Faighte anois ag acu. Agus Mark Riordan. Fós ag imeacht seo le Con Hayes. Ar ais ag Riordan ach níl an pas cruinn. Faighte ar ais acu agus b'fhéidir ag Ferland. Bhfuil scór acu ar a laghad? Tá. Agus comhimirt dheas faoi dheireadh acu. Agus beirt as Tiobraid Árann ag dul síos agus crampaí orthu. Tá an pháirc trom. In áiteachaí ach tá sí go maith agus, bhuel, beirt acu thíos. Ach an réiteoir ag rá leanfaidh ar aghaidh agus an ceart aige. Ní gortú cloigeann atá ann. Agus, bhuel, ní amháin go bhfuil beirt thíos ach caithfidh fear Thiobraid Árann a dhul agus cúnamh a thabhairt dá chomhleacaí. Agus bhuel, cé nach b'in an riail is ciallmhar agus beirt, ach tá Tiobraid Árann fós ar an ionsaí agus seans acu anseo scór a chríochnú. Ach greamú maith agus is seo don sa dainséar. Tá beirt as Tiobraid Árann sínte ar talamh. Agus bhuel, greamú láidir an t-am sin. Agus go chluiche a bhí an-oscailte, an-fhéaráilte. Agus ar a laghad an taobh eile den pháirc, tá seans ag Podge O'Dwyer atá a bhí fágtha leis féin dháiríre agus an dochtúir isteach, an physio an taobh eile agus crampaí. Ach feicim an cárta anseo. Réiteoir ag dul ag caint le fear Thiobraid Árann. Agus Paddy McCormack. Agus cárta dearg faighte aige. Mar sin, cárta díreach dearg faighte ag Paddy McCormack. Agus bhuel, caillfidh sé sin an chéad chluiche eile. Níl dabht faoi sin. Agus leis an obair ar fad atá déanta aige, an-chluiche imeartha aige. Tá fear Luimnigh suite suas agus is maith sin. Agus tá beirt Thiobraid Árann fós sínte ar an talamh. Agus lucht bainistíochta Thiobraid Árann ag cuartú ionadaí isteach. Anonn le déanamh ag beirt Thiobraid Árann siúl chomh fada leo. Aaron O'Halloran, lánchúlaí, obair na gcapall déanta aige sin. Agus Podge O'Dwyer. Agus anois is féidir leo an ionsaí a dhéanamh. O'Halloran ar a laghad, eisean ag fágáil páirc na himeartha. Agus níl tada níos measa ná na crampaí sin nuair a thosaíonn siad. Uimhir a 24, Jack Quinlan. Tagtha isteach. Agus bhuel, Podge O'Dwyer, bhí sé leis féin ar feadh trí nó ceithre nóiméad agus é sé fanta istigh. An-iománaí an leaid óg seo agus bhuel is comhartha maith é sin b'fhéidir do chosantóir atá ag imirt sa gcoirnéal. Ní chuireann tada isteach air. Luimneach ag dul fada ní aon rogha acu. Langan isteach i dtreo imeall na cearnóige. O'Brien istigh. O'Brien faighte aige. Níl. Faighte aige an dara huair. Tá sé slogtha suas ag imreoirí Thiobraid Árann agus an réiteoir ag rá go an iomarca coiscéimeanna tógtha. Caithfidh Luimneach tabhairt faoi anois. Agus cheapfainn go mbuaile Scully an ceann seo íseal, ní aon dabht faoi sin. Agus bhuel, b'fhéidir go mbeadh an bhearna idir na foirne cinniúnach chomh maith le aon rud eile. Scully ag cuartú comhairle ón taobhlíne. Caithfidh sé tabhairt faoi. Buailte aige agus buailte íseal agus Horgan, bhuel, chuir sé camán léi ar bhealach eicínt. Ní raibh an teagmháil iontach ag ceachtar acu. Agus Scully, bhuel, ar nós Eoin Cody an tseachtain seo caite, níor theagmhaigh sé iontach léi. Agus leaid Thiobraid Árann anois ag coinneáil seilbh na liathróide. Ag iarraidh an t-am a mheilt ach, bhuel, réiteoir an-tógtha leis. Ceart aige, tabharfaidh sé isteach agus, bhuel, san áit a bhí, nach raibh aon seans ag Luimneach b'fhéidir tabhairt faoi chúl. An t-am seo, tá seans ag Wayne Kearns, nó ní hé Wayne Kearns ach Mark Riordan, sé a fuair an poc saor deireanach thar an trasnán. Agus arís, ceapaim go gcaithfidh sé tabhairt faoi. Riordan thar an trasnán. Bhuel, thóg sé phointe. Mar sin, an bhearna laghdaithe acu go 7 gcúilín. Nóiméad amháin, ach tharla go mbeadh cúpla nóiméad am chúitimh gortaithe. Ach fós, nuair a bhreathnaíonn tú amach ar an bpáirc, tá. Luimneach ag suí siar le beirt cosantóir sa mbreis agus iad 7 gcúilín taobh thiar. Feicfidh muid linn. Briseadh agus ba cheart go mbeadh sé gnóite agus tá ag Luimneach agus faighte ag Scully. Bhuel, dá bhfaigheadh muid cúl, tá go leor feicthe againn i gcraobh faoi 20 agus 21 le roinnt blianta. Tarlaíonn rudaí aisteach. Ach déanta go maith ag leaids Thiobraid Árann. Faighte lár na páirce ach pas láimhe san aer. Ní minic é molta. Agus poc saor gnóite. Agus b'fhéidir poc saor cinniúnach an t-am sin. Agus tógtha well, Eoin Horgan agus Darragh McCarthy ag caint le chéile. Agus fós tá Luimneach ag imirt le beirt sa mbreis sna cúlaithe. Agus fágfaidh siad ag Ronan Connolly é. Fear go raibh an-chluiche aige. Agus ceapaim go mbeidh cheithre nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Connolly, ceann sin buailte an-an-ard aige. Tá sí ag taisteal an-fhada, ní bheidh sí cruinn, á déanta go maith ag an lánchúlaí. Agus déanta go maith ag Luimneach an t-am sin. Bhfuil siad in ann aon rud a chruthú? Thabharfadh críoch drámatúil anseo dhúinn. Kearns, tá sé ag imirt go maith, tháinig sé isteach. Seans acu an t-am seo ag Riordan, ach Riordan amú. Agus chaithfeadh sé b'fhéidir scór de chineál eicínt a aimsiú. Uimhir 17 ag isteach do Luimneach. Tadhg Boddy ag isteach. Agus Fintan Fitzgerald leath-thosach a fágáil páirc na himeartha. Suimiúil go bhfuil Luimneach fós ag imirt le beirt sa mbreis sna cúlaithe. Cé nach bhfuil ach 14 fhear ag Tiobraid Árann agus iad 7 gcúilín taobh thiar. Agus fós go bhfuil am ag Tiobraid Árann dhul gearr. Agus botún déanta ag Horgan agus é faoi bhrú anois. Agus an dainséar bainte aige. Horgan ag déanamh go maith á chur suas san aer. Deis in am ach í léite ansin ag Hayes. Sliotar fós istigh. Tá deir an maor taobhlíne. Agus fear Thiobraid Árann. Bhuel, ar nós Adam Hogan, seachtain seo caite, an-deacair. Chris O'Donnell a stop ansin gan feall a bheith déanta air agus é a dhul ag cromadh íseal. Agus Eoin Horgan réidh leis an gceann seo a thógáil. Agus 90 soicind den cheithre nóiméad caite. Shamhlóinn go mbuailfeadh Horgan é chomh fada is atá sé in ann. Sin atá déanta. San aer a éiríonn siad, cúiteamh ag Tiobraid Árann. Tá seans acu cúilín a bhualadh ach sliotar faighte ar ais ag Luimneach ach caithfidh Luimneach cúl a fháil. Ceann sin buailte ach imreoir sa mbreis ag Tiobraid Árann mar gheall go Luimneach suí siar. Ceann sin buailte go hard ag Gleeson. Ach níl sé sin cruinn. Connery fada san áit a tháinig sí as. Tá sin léite agus déanta go deas. Gleeson arís. Agus imreoirí Luimnigh ag breathnú ar a chéile. Rás atá ann. Sé Darren McCarthy a ghnóthaigh é. Sleamhnaíonn sé ach an réiteoir á bhí tú ag iarraidh an poc saor a ghnóthachtáil. Ceart aige. Darragh Langan déanta go maith le lámh amháin. Preabfaidh sí sin go deas. Leaid Luimnigh, ní phreabfaidh. Faighte agus tarraingíonn agus buille sa lámh faighte ag lánchúlaí Luimnigh. Beidh sí sin tinn. Faighte ag Wayne Kearns. Kearns théis difríocht a dhéanamh. Ceann sin isteach i dtreo na fir mhóra ar imeall na cearnóige. O'Brien ag iarraidh casadh. Beirt taobh leis, caithfidh sé tabhairt faoi. Íseal ag Scully. Á, sábháil ag Horgan. Ach b'fhéidir go bhfuil cúl fós ann. Horgan go cróga. Níor theangaigh fear Luimnigh ceart leis. Faighte ag Kearns. Luimneach caithfidh siad cúl a oibriú. Scully anois. Tarraingíodh chun talún. Agus bhuel, go chluiche bhí Tiobraid Árann compordach ann. An-oscailte ag an deireadh ach 30 soicind fágtha. Ní cheart go mbeadh aon bhuairt ar lucht bainistíochta Thiobraid Árann. D'fhéadfadh na scóranna seo a bheith cinniúnach ag deireadh na dála agus na babhtaí ar fad cáilithe agus ciorcal na spóide ag thart chúig fhoireann, 3 áit sna babhtaí cáilithe. Scully, caithfidh sé a thabhairt faoi. Scully íseal an t-am seo, sábháil mhaith déanta acu. Bhfuil an sliotar faighte, bhfuil cén fáth ar phioc sé suas é, níl mé cinnte cén fáth. Agus Tadhg Boddy. Agus má dá dtarraingeodh sé b'fhéidir go raibh seans aige an-chosaint déanta ag Tiobraid Árann. Agus crampa arís curtha astu. Dar ndóigh, chéad chluiche ag Tiobraid Árann mar sin, b'fhéidir nach bhfuil an méid sin cleachtadh acu le leaids Luimnigh. Ach ceapaim gur Ronan Connolly atá gortaithe agus Cromp Carasso. Ach tógfaidh Eoin Horgan an ceann seo. Is mé a dheaide bródúil as anocht. Taispeántas maith aige sa gcúl. Agus puc sleasa a bheas ann. Ach sin é agus taispeántas thar cionn ar fad chaithfeá a rá ag Tiobraid Árann. Tuillte go maith acu. Agus siadsan atá théis a gcéad chluiche a ghnóthachtáil sa ngrád seo. Luimneach, bhuel, an chéad cheann caillte acu i gcoinne an Chláir le 2 chúilín. Ach ní raibh siad i ngar do Thiobraid Árann an tráthnóna seo agus nuair a tháinig an tríú cúl, Dháiríre, bhí a rás rite. Mar sin, Tiobraid Árann agus iadsan buacach an scór deireanach anseo i gcraobh faoi scór bliana iomána na Mumhan, Tiobraid Árann 3 18, Luimneach 1 17. Áit atá fear as Luimneach. Seo é Matthew Fitzgerald. Fitzgerald Tabhair faoi, tá sí sin buailte go hálainn ag Fitzgerald. Chéad scór ag fear Mhóna Lín. An briseadh a ghnóthachtáil. Tá sí faighte ag an lántosach, Paddy McCormack. Liathróid cliste. Tá seans ar scór anseo. Ba cheart go mbeadh. Agus í sin seolta thar an trasnán ag Conor Martin. Ag an lántosach ar an gceann sin. Greamú láidir. Agus í faighte ansin ag Cian Scully, captaen na foirne. Tabharfaidh sé faoi. Tá sí ag taisteal go cruinn. Á, sin an-scór ag captaen na foirne. Sin gnóthach faighte ag McCormack. Pas siar. Bhfuil sí seo in ann a bheith cruinn? Agus ceapaim go bhfuil. Tá sí sin seolta agus scór deas. Cúnamh ag Collins ó English. Chuir English an chéad cheann amú. Tá an dara ceann. Tá sí taobh istigh de na postaí. An-scór ag Cathal English. Na McCarthy, tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil seans ar chúl ag Tiobraid Árann? Ba cheart go mbeadh. Bhfuil poc éirice acu? Á, thar an trasnán. Ach tá an réiteoir, bhuel, tá an scór tugtha fós agus tá spás ag Martin amach roimhe. Tá McCarthy in aice leis. An pas, ó ní thug sé an pas. B'fhéidir gur cheart dó. Ach tógfaidh sé pointe. Mar sin, Flanagan ag tógáil a chuid ama, teastaíonn scór ó Luimneach agus teastaíonn cúl. Í buailte, á, urchar ag Hugh. Tosaithe, gnóthaithe ag Shane O'Brien, sin an tosach atá ag teastáil ó fhoireann Luimnigh. Bhfuil scór aige? Tá sí sin ag taisteal agus tá sí thar an trasnán. An chéad scór faighte. Bhí sé seo ina imreoir stua. Ó d'fhan sé leis an gceann seo agus ba cheart go mbeadh cúl ag Tiobraid Árann. An bhfuil? Tá! Ag Oisín O'Donoghue. Iománaí óg iontach é McCarthy. Ceann seo buailte, cuireann sé an cúl báire taobh mícheart agus 22. Sin é Wayne Kearns. Siad in ann seans a fháil anseo agus Hugh Flanagan thar an trasnán, an-scór, tús maith acu. Ag Tiobraid Árann agus faighte ag O'Donoghue arís, pas láimhe tarraingthe agus ar thaobh na láimhe deise ag Paddy McCormack. Dara, tá luas faoi, tá sé láidir, bhfuil sé cruinn, tá sé thar an trasnán cheapfainn, ah sin scór lae ag Dara McCarthy. Eisean ag breathnú ar an sliotar, ní raibh fear Luimnigh. Casann sé ar thaobh na láimhe clé, tá sí sin gleoite mar scór agus tá Dara McCarthy ag an treo. Chase ag isteach faighte aige Harrington, Harrington, tá sí sin thar an trasnán, an-scór ar fad ag Harrington agus siad na cúlaithe. Agus an ceann seo gnóthaithe acu chomh maith agus d'fhéadfadh sé seo críoch a chur leis an gcluiche seo. Tiobraid Árann ag iarraidh an tríú cúl faighte acu agus é críochnaithe go hálainn.